Ida hamu magodang ni haholongon na binasabasaw ni Ama itu hita ay tagaw do hita aka anak ni debata jalakaido hita tutu tibaheni dang ditadapok tibiyon hita ay dang ditadayenggoy bana hamu aka haholongan anak ni debata do hita nuaing cara dang do pedi babatag manang nagabe aha ita sogot alay taboto do anggodong patag ibana kebisuman mahita tu ibana ay idaot tado gupana satiwi ganop na makirim songoni di ibana ipagbadiay madirina songoni ibana na badiay pangalau si do ganop na magdosa ay pangalau si do dosai di bota habu do na membuat akadosa do ibana ubay nago nang adong dosa anggo di bagasan ibana nasa namian di bagasan ibana dang magdosa kanup si pagdosa dang dong iida cara dang ditadai ibana hamu akanaha unang di pauto halak hamu si laun hatigoran iro natiko songon ibana na hatigori sian sibolis do halak na mangulahon dosa sian mulana do magdosa sibolisi lau manikai aka ulau ni sibolis do umbay nago anak ni debata ganup na utubu sian debata dang magdosa ay namian do di bagasan ibana boni i dang tagbahesa magdosa ay nunga tubu sian debata ibana disido tada anak ni debata dawat anak ni sibolis dang sian debata kanup halak na sumangulah na tigoran cala na sumagholong ni roha di dongan na ay ondo bagita na binigi muna sian mulana ikon masih haholongan kita unang masongon si Kain ay sian hajahaton do ibana kabe dibunuh do anggina dia do alana umbay na dibunuh alana jahat ulau na alay tigaw do ulau ni anggina unang malongang wah muna akadongan molo dihosongi pok tibiyon hamu taboto do naung tari pakita sian hamatian Tuhan ngoluan ala tahaholongi akadongan nasopak holong ni roha mian do di bagasan hamatian si bunuh jolma do ganup na hoson roha di dongan na jala di boto hamudo nasomian hanguruan salereng-lereng na dinasa dibunuh jolma sianodo tatada haholongon ni roha sinibana na mangalehon hosana humokop hita petamado talihon hosata humokop dangata molo adung paradongan di tanoon ia diida hurangan dongan na kabe dihiswa hati-hati na magadopon halaki tosongon dia mamian holong ni roha ni debata di bagasan ibana hamu tosongon dia mian holong ni roha ni debata di bagasan ibana hamu aka anaha unang mahatata do dileta maka haulongi naing mamahite-hite pambainan dohot hasitongan disima boto ota pabua sian hasitongan hita cala tapapos rohata di jolona bolo disosoli rohata hita umbal gado debata sian rohata cala diboto saluhutna hamu aka haolongan molo so disosoli rohata hita magas ni roha do hita magadopon debata jadi manang aha peta pangido calo ota do sian ibana asa tagado ala tagado ti patikna jadi tauda lomo ni rohana ondo patikna na impoksia hita di goa ni anakna Yesus Kristus huhut masih haolongan songon nang tinonahon na itu hita sigado ti patikna ido namian di bagasan ibana cala dibata di bagasan ibana cala sianondo taboto nong mian ibana di bagasan hita sian todi na nilihon na itu hita